Bonsoir, bienvenue à Atelier Librairie, le livre voyageur animé par Fabienne Roch et moi-même, Bruno Lalonde. Nous sommes à Montréal le 24 septembre 2022. Alors, quand je n'ai rien à dire, je lis mes propres textes. Mais il m'arrive aussi, quand je n'ai rien à dire, de lire les textes de mon épouse, Fabienne Roch. Et c'est tiré de Femmes à un détail près, publié à l'enseigne de ma cabane d'édition en 2018 ou en 2019? En 2018, oui. Et je vous montre le livre. Alors, c'est un recueil de textes qui est accompagné de peintures et de photos. En fait, une photo. Ouais, non, deux photos. Photos d'atelier, tenez. Photo que j'aime beaucoup. Je sais pas si on va la voir avec cette espèce d'éclairage qui se veut intimiste. Non. Mais, c'est un recueil de textes, de récits de vie, à la fois très intimes et parfois un peu plus universels, comme celui-ci. Indien, où es-tu? Février 2009. Le blanc de la terre comme au ciel. Où suis-je? La terre, le ciel. Mes yeux me jouent des tours. Je distingue mal. Mon filtre est embué. Je plonge dans le blanc opaque. Couleur de rien, trou de mémoire, oubli, mort, angoisse. Je dérive à moi-même vers l'incontrôlable grand ailleurs. Montréal. De la tête aux pieds, je m'habille de ton froid. Mes extrémités sont gelées. Je ne sens plus mon socle. Ma base, ébranlée, chancelle. Je marche à pas rapide. Sur la rue de Maisonneuve, le vent s'engouffre sous ma veste trop courte. Le corps résiste, lutte. J'accélère. Autour, la fourmilière humaine est parsemée. Les gens passent, pressés, sans un regard à l'autre. Les portes du métro volent en cadence. La brutale indifférence me heurte. Les visages encagoulés sont cachés. Je ne perçois que 3 centimètres de peau livide autour des yeux hagards, cernés par les mois sans soleil. Les mornes couches de vêtements recouvrent, sans élégance, la même personne. Accrochée aux bouches absentes, la respiration fume discrètement, apnée contrôlée dans le torrent de froid. Je pense que la survie est vissée à tous les inconscients. Je ne connais pas le blanc glacial. Je ne sais pas m'habiller. Mon corps fume. Je suis spectatrice de mon aura trouble, petit charbon ardent lancé dans un congélateur. Ma chaleur s'échappe. La vie s'envole. Le froid gagne du terrain, la vapeur d'eau gèle. Elle blanchit mes cheveux, mon écharpe, les manches de mon manteau. La métamorphose se fait rapidement. Le blanc me change en glaçon. Je vais disparaître aspiré par l'hiver. Je cours maintenant. Je suis à quelques pas de chez moi. Cette fois encore, je suis sauvé. Et je me blâme. Qu'est-ce que je fous ici? Au pays de l'hiver, je traîne mes racines d'eau et de sel. Au pays de l'hiver, je balade ma tête éblouie de soleil à l'ombre d'un pin parasol.
Au pays de l'hiver, j'entends la douce pulsation du chant des cigales folles, enivrées de lavande et de thym. Comment ai-je cru possible d'oublier mon pays de beauté? Comment ai-je cru possible d'oublier les chemins de caillasse des montagnes qui couronnent ma mère? L'exil est une déchirure. L'amour cassé ne se répare pas. Débranchez-moi le cerveau. Déconnectez-moi les neurones. Je veux oublier ma famille, mes amis, mon pays, mon travail. Je dois oublier la dérive de ce couple sans avenir, de mes enfants encore si jeunes. Et je me blâme. Coupez-moi la tête. Coupez-moi les pieds. Je suis une inconsciente. Ma sensiblerie m'horripile. Mes racines sont envahissantes. Et le cœur? Je ne suis pas citoyenne du monde. Je ne m'adapte pas. Je ne voyage pas. Je ne suis qu'une terre. Partir. Partir. Recoller les fractures anciennes d'amour brisé. Partir. Regarder ailleurs pour faire diversion au quotidien invivable. Se tuer à la tâche. La moitié des immigrants divorcent. Chérie, ta solution est insensée. Inconsciente femme migrante, tu es un oiseau perdu sur un arbre inconnu. Alouette, gentille alouette, alouette, je te plumerai la tête. Je te plumerai la tête et la tête et la tête, alouette, alouette. L'alouette s'est faite plumer tout entière à l'exception du cœur, peut-être. Elle est la minorité. Elle est la marge. Tout le monde s'en fout. Toi, de la France, tu te souviens. Tu gardes en toi la nostalgie d'un passé révolu. Depuis le Normand, 14 générations. 400 ans de résilience. Ton père dit que vous avez de l'Indien. Tu dis que tu ne t'en souviens pas. Petits yeux en amande, peau brune, lèvres charnues, jambes musclées. Indien, où es-tu? Je ne suis nulle part, je suis partout. Dans les réserves? À Montréal? Québec? Shawinigan? Tadoussac? Natashquan? Chibougamau? Matagami? Maniwaki? Tu veux une cabane dans le bois. Tu interroges tes songes, tu crois au destin et à ses signes. Indien, qui es-tu? Je ne suis personne, je suis tout le monde. Je suis caché dans ta mémoire. Je suis l'âme de ce mystérieux continent. Tu m'as appris la neige. Je la vois douce, bleue, mauve. Elle scintille, magique de sa poésie silencieuse et douce. Le blanc n'est plus la couleur de la mort. Le temps d'un hiver, la terre dort. Montréal percé. Début du mois de septembre 2018. 5h30 du matin, il fait déjà chaud. La route est dégagée. Nous choisissons de prendre la 132 pour longer le fleuve. D'un village à l'autre, l'odeur saline se fait plus insistante. Le fleuve, hypnotique, se confond sauvage à une végétation capricieuse. Paysage grandiose, beauté primitive. Un fleuve grand comme une mer, la mer dans le fleuve, amour consommé de deux eaux et d'une terre. La route s'enhardit, virage accidenté, montagne russe, elle monte, descend,
se tord, rejoint l'azur. L'espace est dégagé, les bleus se fondent, outre-mer, mer entière, sur un tableau de cartes postales. Au centre, un rocher troué. Il est la bellière d'une mer précieuse, tu me l'avais promise. La mer, cadeau inestimable qui me manquait pour me sentir chez moi. Merci. Alors c'est tiré de Femme à un détail près de Fabienne Roch et c'est publié à l'enseigne de la compagnie à numéro. Quand je n'ai rien à dire, je lis mes propres textes et je lis également ceux de la femme aimée. C'est un pur bonheur. Je vous remercie d'être avec moi et à demain.